Lijjiv jurgga-ávdnjinj oappás muvvem. Ja ávvosiv go mu gohččoj olggus borraččid. Oo, dat lei biebmu boahtá. Viljjut doššo dainna vuosttažin vuojdat dan dihte go lohko bláðin ahte lea váralaččat duolvasa daljida. Bala idje šatta nu hávski gokk lijjiv jakka, go son álo sprijedai vuojdasis vuohtai. Ja ieš idjiv oba hápsav dáste dárjje. Vala dahkkiv mun nájdov. Sieđe-mánnámin muisttái áskkuj. Čuovvá go sii dihte spábbačiekčam hárjedallame. Ja, dat de sii dat. Idjiv ieččam čalmmiida jáhkki. Son álo sprijedai vuojddasav ánni. Čábu bállo vuoittai. Vala gávdde lima ihkkiiva fávro. Ja idjiv duostta gáččahdit mánnjen nohttidagaj. Ii sihkkarit ballon galggai skippat ja lei juojada. Ai, dat lea beare mannat sieđaid šuovvodit. Nei, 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 dat iv dárbbi. Geahča. Manaimet su hyttuj vahku maŋŋela. Gires hytta, viimmat dollima. Hytta lei guhkkin meahccin ja dánná lim čáhče ja doššu olgohivssik. Háttuimet dov duobmit ovddas sieđaid máccema. Ja jur dán botta go lijjimet dáinna gárgám, de sáldat guokta láddágotiv gokto so munnon šattai mannat. Lei so munnon buotte áigge áktán. Ja lea vala albma báikkábargu, vala nagen han virde dov dahkat. Ja, sii de ii galgga gieđaid bássát. Sprieđas vuojdasiin ma mun bierggiv. Ielbiv gávdde ii lim áktu gudde dovdagaj. Lei searbbodahkká olu čávttomáccái mánnámin. Mun ádsáv du. Manin háttu álo sprieda vuojdasav átnit go lea juojdav duoddám? Ii do dadjet ahte sivdnit. Mun maid váibbav go álo nohtidaga. Ággev. Gierdisvuohta heahti ja muson dáste mánniv. Lijjiv doššu bieđalam. Juohkehaš spriitanjuojdin. Ihkáp lijjiv jállaláhkám. Gávdde lei mannav fávro. Boađát go ruovttut? Dadjadáččajiv dat lei olu dábálaš. Ja sprieda vuojdasav háttu átnit, jus galgá searbbodagan duojamát. Ádsáv du ái.